Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hatete, oras ne'e dezenvolvimentu paradu tanba impaktu husi moras COVID-19. Kestaun ne'e bainhira remata hasoru malu ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidente Bairru Pité, Kuarta ne'e. Orsamentu, dezenvolvimentu, presta servisu ba sidadaun sira. Infelizmente, ita la'ós paradu totalmente, ita limita total. Hatán kona-ba moras COVID iha Timor hanesan politiza de'it, Xefe Governu dehan, iha Timor mós ema hanesan Tomé sei barak, tanba hatene ona moras iha, maibé sei la fiar nafatin. Taur dehan, oras ne'e seidauk iha vasina, presiza mak komportamentu hanesan taka ibun no fase liman beibeik, labele halibur malu, kuandu sente moras, informa lalais ba parte saúde. Emerenciana Pinto, STL News.